Goodbye jitio. Borok saiman tongkha, 2026 o Tipra Motha sorkar phainai, 2028 o wngkha hwnkhe Tipra Motha sorkar phaikha hwnkhe tini bo wanjwi rok kisa phatar hasteo ma thangnai, bo kirijagwi tongkha. Oboni bagwi ang sanani muchungo, oboni bagwi ang nono kok. Maharaja ayuk lokthun! Bubagra ayuk lokthun! Tipra Motha ayuk lokthun! Tiprasa ayuk lokthun! Maharaja ki! Tipra Motha ki! Bubagra ki! Hambai, hambai. Jotono bisingo phaidi, o bisingo ang norok nangkai chwng jotono khwtwng ri rohornai. Khe phataro ta thangnai khudi. Tei kaisa kok hwnkhe chini advisor rokni list, chwng tabuk chini EM sir ni jaga yapharnai, bo sakai klangnai, chini jaga upadeshta committee hai kono naikolnai. Mai ready do, yango. Jotono mai ready. Yung mai jata de pathak do. Aro kok sa. Swkango IPFT tabuk ta. Tabuk chairman yak tikhe yapharnai blanket na diko. Mai masara ma. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Jotono hambai, Jagabindra. Tini chwng South Maharanipuro luku kuthumung panda bisi kaisani, o bisi kaisani pandao chwng tini khutung bakmung, pal khe achuklai mai chalaimung. O jagao chini Tipra Motha bai, Bubagra bai, Bubagrani thansani mario phainai, phainai salo Tiprasa rokno mwthangnai hinwi 14 family ni 29 voter, 35 voter, 14 family ni 35 voter takhuk Rabindra Debbarma, nini Uttom Debbarma, borok BJP yakarwi 35 voter tini chini Tipra Mothao phailaikha, borokno chwng pal khe khabai khubai lamsogo. Maharaja ki! BJP yakarwi phainairokno chwng lamsogo. BJP bodol yakarwi phainairokno chwng khabai khubai lamsogo. BJP bodol yakarwi phainairokno takhuk sono chwng khabai